Isu mga abroda ay katawiran o na ba? Makalalabas o masako sa pirak, isa kami ko mga tawa may ilo ko pamilya. Makapananamar kami para ko pamilya biya dakalamba para rar kami asar kaso mi babagag ami ko inged ami apakaranona na mababaya sira Paniso mga bagi taman sadar na malambar kami nakasgada na mambeta dami inaw mga unga puso ami mapipiyak kami din asarama na mapipiyak kano sa langon nigira manoto ay akalilit na bami din pagkagamaka sa putol ko banga sa ginawa mi bakuwa ami boso piora kawayak-wayak ino makakailangan ami so sabot diyogo panalang salami kapara nagkataguan kami sa bagro bagi taman sadar